Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Para pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan ini, tasukkuru mappoji lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba kata manne mopa newereng apanginringeng, makkutoparo tubu majjappa atau pada engka marengkalinga ri lalenna iyewe wettu mabbarakka. Makkutoparo pemeng, salawat dan salam tak lupa juga kita kirimkan lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkae mancaji ure'na atuo-tuongengnge, iyarega appongenna sininna anu napancaji Puang Allah Ta'ala ri lalenna iye wanua lino. Para pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan ini, insya Allah, meloka rampengekki cedde ada-ada siparengngerangeng ri tujunna iyaro matti idi rupa tauwe ri lalenna iye watakkaleta tabbage tellui ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Para pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibnu Hajar Al-Asqalani ri lalenna kitta'na Nasaihul Ibad yang kena karang alena Imam An-Nawawi Al-Bantani, nakutip i seddi pappaseng malebbina Luqmanul Hakim lao ri ana'na. Ya, jadi iyaro Luqmanul Hakim seddi to masoleh, to makanja teppe'na, makanja ibadana akku Puang Allahu Ta'ala, nenniya manini pole ri anu naccangi Puang Allahu Ta'ala. Para pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pappasenna Luqmanul Hakim, yakke nakutip alena Imam An-Nawawi, iyanaritu, "Ya bunayya innan nasa salasun aslasin, sulusu lillah, wa sulusu li nafsi, wa sulusu liddudi." Bettuanna, "Innan nasa ya bunayya, e anakku, pahangi majeppunna iyaro matti rupa tauwe, tabbage tellui tu ri tujunna yewe watakkale yangkena punneng. Sulusu lillah, nomoro seddi, lesui lao ri Puang Allahu Ta'ala. Wa sulusu li nafsi, nennia nomoro dua, lesui ri rupa tauwe sendiri. Jadi tawana rupa tauwe sendiri. Wa sulusu liddudi, nennia nomoro tellu, tawana ule'e iyarega makhluk lain Allah Subhanahu wa Ta'ala." Para pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyewe pappasenna Luqmanul Hakim, memanni lao ri ana'na. Na iyakiya makkeda anre gurutta, sitongenna iye pappasengnge tennia bawang lao ri ana'na Luqmanul Hakim namassu. Na iyakiya lao ri yamanenna rupa tauwe iya engkae tuo ri lebonna iyewe wanua lino, iya maneng he namassu iyaro pappasengnge. Aga iyaro nomoro seddi, tawa tellue iya engkae ri watakkaleta, iyanaritu nyawata, iyarega ruhta. Iyaro nyawata nassabari makkukkue yulle kedo. Iyaro nyawata nassabari makkukkue yulle jokka. Iyaro nyawata nassabari makkukkue yulle pasilengengngi ri tujunna to matewe sibawa tottoe. Na engka matu seddi wettu iyaro ruhe iyarega nyawae lesuwi pemeng ri ammulangenna, ri appunnangenna Puang Allahu Ta'ala. Nomoro seddi. Kemudian tawa keduana, tawa duanna iyanaritu wa sulusu li nafsi, tawana rupa tauwe amala madecenna. Ya. Jadi iyaro amala'e, iyamiro bawang idi mannessa appunnangetta matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, tawa tellutta inaritu lesuwi makkitawa inaritu ule'e. Para pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro, saya ingin mengajak kepada seluruh pemirsa, saatnya kita mengintrospeksi diri kita. Dari tiga pembagian ini, teganaro kira-kira mega pengeluaratta? Seimbang moga kira-kira pengeluaratta lao ri tujunna amala'ta ibanding pengeluaratta iya engke hanya kepentingan jasmanitta yang ternyata hanya milik ula nantinya. Mabiasa idi rupa tauwe, Bennengngi melo itimbang-timbang, melo ikalkulator, melo irekeng, pega mega sumbangetta lalenna tassitaung iyarega tassuleng ibanding pengeluaratta murusu i pakeatta, murusu i watakkaleta, pakanjakiwi gemme'ta, pega mega sitongenna nulle megami iyaro murusu i pakeangnge, murusu i watakkalewe, murusu gemme'e, padahal ternyata iyaro matti tawani pale ule'e. Iyaro tawata idi amala'tami bawang. Narimakkuannanaro para pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita bersama-sama jadikan ini pelajaran bagi kita. Mumpung engka moho wettu nawerengngi Puang Allah Ta'ala, tapakkiguna madeceng iyaro atuo-tuongetta, pekku carana pengongkosatta, yang ke biasa tappalebbi-lebbi, mongkosoki gemme'na, bahkan iya makkunrewe, mallempuni gemme'na melo sipaggaritingi, maggariting gemme'na melo sipallempui, ternyata sadarki iyaro matti iyaro tawana mannu, le de gaga iputawa idi, aga bawang iputawa, amala madecetta mi bawang lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Para pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, barangkali inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua, lebih-lebih dari diri saya pribadi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.